Kardom don marli nili video kilang rad on pan stame nili hin pen kardom pazirlo lapen nili puthar round tholo nili channel karbitich 2.0 lo lasi pini abang ke nili kaprek a video le dak peklang poni ali bate ke thani ali lasi nili kiwang ke la pini ningkan kimi kardom paziri fan se kiwang kado ka ve fan stame lapen la nili subscriber do on bate karbitich 2.0 family do on lapen no nili video kilang bom atum afansta ninge klong pen nili hin pen ningkan kimi akardom kado ka ve fanta pajelo kardom lasi lasa video bangal an pading udat po lasi en anta nili channel jang se subscribe kelang pelote lasa ningkan kimi ningkarong ning bohong pen please pen subscribe tha lapen la Allah ni lika upload tanga video anta jang si lang mission pelote pachini nang karbiang long adang ta bang ke thek tum ta do lapen ke thek tum ta do lasi hala video ai ta lang damra share tha lapen pena pen bang ke second January 2022 pen bang nili mission mate kapre ka video nili upload pon thopo la sihola video kelang longia phanang le tumha nili kai tanang pubom lo please pen subscribe tha nili channel subscriber unsubscriber not subscriber bangsi kelang keong ong subscriber tamange la anlang wi lang sita inut bahinian chat la hello ning oidam dame lasi karbi hijan thek sita melang nusta inut karbi arleng si alhai video bang simar bom lo tita ahi bangke lasan mathara lang nodak sta mix lo hesta lang subscribe nda tha lapen abisi lang nang nili video nang litum jong si kang hondo pule 30 second ba 1 minute lai hole lang tame stame karbi hijan thek sta padonang lasan ta doneng pubangsi kenang sot lasi lai hoi kaching hon pen nang litum laso ningkan kimi 2022 kado kawe hanta mission po lapen nili hanta nampai mission tha lasi subscribe bang ating nerinon lasi pini bang ning arong ning bohong kado kawe ta ning ceparongon ning sampen lasi video bang la answer lo kardom